è il mandiano mamma mi già lo sento sta dietro di me se non l'hai visto? si si ok c'è qua Jake stai dicendo a cavo c'è roba raga staccati e attacca le cuffie l'altro è morto perché mi ha allargato mi ha allargato lo steal check devo salvarlo c'è fa le impalcature c'è quello che dico si chi è l'impalcature vabbè ma vado per il fiero che mo' fai la plastica eh quella complicata eh perciò poi alcune di quelle che sono pure tanto ma perché c'è un tipo che urla? eh il mandriano ah ma Jake stava accanto a me stava facendo il jam e io non me ne ho accorto c'è me sono costumoni a spegne dello spiglio dello spiglio fuck ok vai bra noi abbiamo vinto un cerno ottimo vieni qua vieni qua vieni qua vieni qua comunque ho mio coraggio se sembra più veloce questo usa Jake senza volontà di ferro non c'è la mano non ce la faccio ah non ce la faccio va di gen ok oh 3 stanno facendo un jam aqui di noi ok stanno facendo un jam aqui di noi oh Faccio il genio Mi ha lasciato Non vedo più genio Sta arrivando da me Mi ha lasciato Mi ha lasciato Oh ciao Meg Mi gemella Sta arrivando non è sceso non è sceso io trovo il gen no jay eh non ce la faccio io ma dove stai oh bello no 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 l'ho buttato il paletto ho buttato il paletto in mezzo perché passano di mezza parte passata l'ho salvato io e l'ho anche ciecata ok nel gioco no ha avviso quella d'andrata tornato ma noi al nord sia no edo fa mi devo muovere presto uscita penso che mi fai scampra mamma mia quando fa schifo quando fa schifo questa dittura con la motosega si vede anche a girare